Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ахьтәы медал иаԥсахаз Герман Арџьениа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианеишьеит. Аҟәа имҩаԥысит аушьҭымҭацәа медалистцәа рреспубликатә хәылԥазы. Сынтәа Аԥсны ашколқәа ибзиаӡаны ҳәа ирылгеит 102-ҩык аҿар. Аҟәа имҩаԥысит акциа. Аҳҭнықалақь аилыргаразы идәылҵит еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауааԥсыра, ахәыҷқәа. Адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа ирылахәыз аԥсуа спортсменцәа ҳтәыла ахьӡ-аԥша даҽазныкгьы ишьҭырхит. Рашәарамза 22 амш ҳҭоурых аҿы иаанхоит, уи аҽны жәларбжьаратәи аренаҿы раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҳәынҭқарра агимн рҳәан. Аиааира згаз аспортсменцәа ҷыдала ирыдырныҳәалеит аминистрцәа реилазаара актәи зал аҟны. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ахьтәы медал иаԥсахаз Герман Арџьениа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианеишьеит. Адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа рҿы иалахәыз Аԥсны еизго амилаҭтә команда алахәылацәа атәыла ахада идикылеит, агәырӷьаратә еиқәшәара ааиртит Аслан Бжьаниа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә алагамҭаз иарҳәан Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн. От всей души поздравляю вас с важным событием в истории абхазского спорта — участием национальной сборной на играх БРИКС в Казани. Впервые за многие годы спортсмены Республики Абхазия получили возможность выступать под своим флагом на международных соревнованиях столь высокого уровня. Это стало возможным благодаря совместным усилиям руководства Абхазии и Российской Федерации. Команда Абхазии выступила в Казани достойно, ярко, проявив лучшие из присущих нашему народу качеств: упорство, храбрость, стремление к победе. Это помогло нашей сборной, впервые оказавшейся на играх такого уровня, занять 13-е место из 91 страны и завоевать семь медалей, в том числе золотую, серебряную и пять бронзовых. Ваши успехи в Казани — результат многолетнего упорного труда. Вся Абхазия следила за выступлениями. Мы болели за вас на каждом этапе соревнований, гордимся вашими достижениями. Желаю вам дальнейших успехов, новых побед и постоянного совершенствования. Пусть каждый из вас идёт вперёд с уверенностью в себе и готовностью к новым вызовам. Благодарю вас за преданное служение нашей Родине. Спасибо вам большое. Аусмҩаԥгатә иалахәыз аспортсменцәеи атәыла анапхгареи рахь адныҳәалара ҟаиҵеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Уи иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны амилаҭтә команда БРИКС ахәмаррақәа рыҟны ралахәра аспорт инаҷыдангьы аполитикатә ҟазшьа шамоу. Сборная проявила волю к победе, набрав семь медалей. В общем зачёте обошла многие государства, в том числе и таких ваших соседей, как Армению и Турцию. Характерно, что все медали получены за выступления в дисциплинах, связанных с единоборствами. Это бокс, борьба, самбо, дзюдо. Лишний раз подчеркивает силу духа и несгибаемый характер абхазского народа. Отрадно, что среди медалистов есть и девушка. Национальная команда Абхазии, государства, ранее несправедливо лишённого права выступать в международных спортивных турнирах под собственным флагом, приняла участие в масштабном представительном спортивном празднике в этот раз. Успехи в республике в спорте свидетельствуют о той масштабной работе, которую проводят абхазские власти. Адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа рыҟны Аԥснытәи еизго акоманда аспортсменцәа ҳтәыла иазааргеит ахьтәы медали арыӡни аџьаз медалқәа хәбеи. Ҳаспортсменцәеи урҭ рзыҟаҵаҩцәеи риааира рыдныҳәало атәыла ахада Аслан Бжьаниа аԥаратә ҳамҭақәа ранеишьеит. Абырзен Римтәи ақәԥаразы БРИКС ахәмаррақәа рыҟны арыӡны медал иаԥсахаз Рамазан Арапҳанов иҳәеит Аԥсны ахьӡала жәларбжьаратәи арена ду аҟны иқәгылара иара изы аҵак ду шамоу. Месяц-два назад предложили побороться за Республику Абхазию. Для меня это было, конечно, неожиданностью. Я согласился. Насчёт соревнований, не скажу, что было легко. До этого я тоже участвовал на соревнованиях, было привычно. Не скажу, что так сильно волновался. Вот. Хотел, конечно, выиграть, но, к сожалению, не получилось. Только вторым стал. В следующий раз обязательно постараюсь выиграть и принести золотую медаль для Республики Абхазия. Атәыла анапхгареи ауааԥсыреи агәыӷра рымоуп ҳаԥхьаҟа имҩаԥысран иҟоу БРИКС ахәмаррақәа рыҟны ҳаԥсуа спортсменцәа иреиҳау алҵшәақәа шаадырԥшуа. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи ахәмаррақәа БРИКС азыҟаҵаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп. Елизбар Џьологуа, Гегам Гукасиан, Алихан Арыпханов, Виктор Хоџьаев, Марат Абитов, Дауҭ Лазба. Иара убасгьы амилаҭтә иақәу акоманда спортсменцәа рзыҟаҵаразы атренерцәа Аслан Ахбеи Надар Казаеви Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп. Акыр шықәсазтәи аӡбаратә ус азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт аӡбаҩ ҳәа ахьӡ ианашьоуп Валериан Арлан. Аԥсни Урыстәылеи риустициа аминистррақәа русеицзуразы 2024–2025 шықәсқәа рпрограммазы аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵоуп. Адокумент рнапы аҵарҩит аминистрцәа Анри Барцыци Константин Чуйченкои. Аҟәа ақалақь аҿы имҩаԥысит аушьҭымҭацәа медалистцәа рреспубликатә хәылԥазы. Сынтәа Аԥсны ашколқәа ибзиаӡаны ҳәа ирылгеит 102-ҩык. Урҭ рахьтә ахьтәи араӡны медалқәа рыла иалкаахеит 12-ҩык. Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысуаз аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иахьа иаушьҭымҭацәоу, уаҵәы истудентцәахо аҿар ргәалаҟазааразы иԥшааз анаҩстәи анҵамҭаҿ. Ашколтә ԥсҭазаара иацу агәыбылра, алахҿыхра акыр шықәса царгьы, иԥхаӡа угәаҵа иҭазаауеит, аушьҭымҭацәа ргәалашәарақәа рҿы инхоит. Урҭ рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит рхәыҷра шықәсқәа, ирҭихьеит аԥышәарақәа, раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь иназго амҩа. Ирзыԥшуп иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы аԥышәарақәа рыҭира. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ашкол аушьҭымҭацәа дрыдныҳәаларц дырҭааит. Ҳаҭыр зқәу аушьҭымҭацәа, иахьа шәхәыҷра хыркәшаны даҽа ԥсҭазаарак ахь шәшьаҿа еихыжәгоит. Аихьӡарақәа рыцзааит иҟашәҵо раԥхьатәи шәшьаҿақәа. Шәара шәбаҩхатәра ҳаԥсадгьыл аизҳара шьаҭас иамазароуп. Ҷыдала иазгәасҭарц сҭахуп хьтәы медалла зҵара хсыркәшаз. Шәара шәҿырԥшыгоуп шәеиҵбацәа рзы, шәара шәыла ҳгәы дууп зегьы. Агәра згоит ақәҿиара дуқәа шаашәырԥшуа ашкол анҭыҵгьы. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, шәырҵаҩцәа, иахьатәи шәеихьӡарақәа даара рџьабаа алоуп. Акыр иаԥсоу ҳаушьҭымҭацәа, имшызааит шәызныло амҩа, насыԥла иҭәызааит шәаԥхьаҟатәи шәыԥсҭазаара. Арҵаҩцәеи аҭааҩцәеи раушьҭымҭацәа ргәы хыҭ-хыҭуа ирыхәаԥшуан, ирызхаҵомызт 11 шықәса нҭакәкәа ишцаз. Агәра ргоит урҭ ирыдырбалоз аџьабаа шыбжьамӡуа. Сынтәа ашколқәа ирмедалистцәахеит 12-ҩык, ааҩык рҵара хдыркәшеит ахьтәы медалла, ԥшьҩык араӡын медал иаԥсахеит. Шәышьҭахь иаанхеит иагәырӷьахо, аха џьабаагьы зцыз ашколтә ҵара шықәсқәа. Ҩашьар ақәым иҵегьы ишеихашәҳауа шәҵара, шәдырра. Ишаашәырԥшуа аихьӡара ҿыцқәа шәызҭалараны иҟоу иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп шәҭаацәеи аџьабаа шәыдызбалаз шәырҵаҩцәеи. Урҭ рџьабаа шәара шәшаԥсахо агәра згоит. Сынтәа ашколқәа ирылгаз 1101-ҩык аушьҭымҭацәа рахьынтә иалкаахаз 12-ҩык амедалқәа рнапаҿы ириҭон Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа. Ашкол хьтәы медалла иалгаз амедалистцәа аҵараҿы иаадырԥшыз ахьӡара дуқәа рзы Аԥсны Ахада ихьӡала иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Ашкол иадҳәаланы ажәа ԥхақәа зҳәоз аушьҭымҭацәа рыхшыҩҵақәа рзыркит рырҵаҩцәа, рҭаацәа, рҩызцәа. Иахьа ҳара иҳауит 11 шықәса инеиԥынкыланы аус здаҳулоз алҵшәа. Иара убас ҳара ҳҿаԥхьа иахьа иаатит аԥсҭазаара ду. Рҿаԥхьа ҳхырхәоит зыхәашьара уадаҩу, аџьабаа дуӡӡа ҳадызбалаз, иахьатәи ҳалҵшәақәа зегьы-зегьы зыбзоуроу ҳарҵаҩцәа. Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны иахьа иҳанашәшьаз аҳамҭа, уи ҳара даараӡа ҳазгәыдууп. Ҳфырхацәа иаҳзеиқәдырхаз ҳтәылеи ҳхатәы бызшәеи наҟ-наҟ еиҷаҳауа ҳара ҳауп, уи ҳара ҳнапы иануп. Убри аҟнытә ажәа шәаҳҭоит, убри еиԥш иҟоу аусԥшьа ҳара ҳшацәхьамҵуа. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп актәи акласс инаркны иахьа уажәраанӡа сааигәара иҟоу сырҵаҩцәа, ҳашкол ахада. Урҭ рџьабаа даара ирацәоуп сара сыԥсҭазаараҿы. Иара убас иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аҵара аминистрра аҳаҭарнакцәа. Иҭабуп анапхгара. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа, сҩызцәа, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи ақәҿиара дуқәеи, аԥеиԥш лашеи шәара шәыԥсҭазаараҿы. Иахьа аԥсҭазааратә мҩаҿыц ианылоу аҿар аӡәыкны агәра шәҳаргоит, ҳаԥсадгьыл Аԥсны аизҳараҿы иҳалшо зегь шыҟаҳҵо. Аушьҭымҭацәа рреспубликатә хәылԥазы иацҵауа анаҩс ииасит 1991 шықәса инаркны 2002 шықәсанӡа ахьтәи араӡны медалқәа рыла ашкол иалгаз аушьҭымҭацәа амедалқәа ранашьарахь. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аушьҭымҭацәа ианаамҭаз измауз амедалқәа ранашьара аидеиа аԥшьган Аԥсны аҵара аминистрра аҟынтәи. Ашықәсқәа хәҭа-хәҭала еихшаны, абар, шьҭа аҵыхәтәантәи хышықәса ирылагӡаны ашколқәа рмедалистцәа амедалқәа рнапаҿы ирырҭоит. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Имаҵуратә уалԥшьақәа дырхыҳәҳәаны амч ихы иаирхәеит ҳәа ашьаус хацыркуп амилициа алеитенант Манча Кьахьба иганахьала. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақь апрокуратура хада. Ашьаусԥшаара ишьақәнаргылеит ҳазҭоу ашықәс жәабран мза 3 рзы Манча Кьахьба Асҭамыр Сабекиа 11-нтә дышисыз. Асҭамыр Сабекиа 2023 шықәса жьҭаарамзазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа рганахьала амч ахархәареи раҳаҭыр аларҟәреи рзы агәҩара рыман даанкылан. Очамчыра араион Џьгьардатәи абжьаратә школ аҟны иаарласны иҟарҵоит аспорттә дәы. Уи иабзоураны аҵаҩцәа амҵәышәымпыли анапылампыли ашьапылампыли апкьаҭымпыли рзы ахәмаррақәа мҩаԥыргартә аҭагылазаашьа бзиақәа роуеит. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Очамчыра араион Џьгьардатәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 80-ҩык ахәыҷқәа. Дара рыбжьара имаҷҩым ԥсабарала абаҩхатәра злоу ашкол хәыҷқәа реицлабрақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылахьоу. Аха рыцҳарас иҟалаз, ари аҵараиурҭаҿ иҟаӡам аспорттә зал. Убри иахҟьаны дара абаҩрҵәыра мҩаԥыргон ашҭаҿы. Уажәы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адгылара иабзоураны аспорттә дәы аҟаҵара иаҿуп. Шьҭарнахыс араҟа аҵаҩцәа ашьапылампыл, аԥқьаҭымпыл, анапылампыл, амҵәышәымпыл рзы аицлабрақәа рымҩаԥгара иалагоит. Уаҩы игәеимҭарц залшаӡом, Аԥсны анапхгара ахада аԥхьа днаргыланы, иара убас араион ахадара имҩаԥырго аусқәа, ҳашколқәа рматериалтә-техникатә база аиӷьтәразы. Убарҭ апрограммақәа ируакны иахьа ҳахьыҟоу Мектик Мсараҭ-иԥа Амҷба ихьӡ зху Џьгьардатәи абжьаратә школ аҿы ицоит мҽхакы ҭбаала аусура, аспорт комплекс аргыларазы, иара убас аусурақәа мҩаԥысуеит ашкол иаакәыршаны ахкаара, анда ҿыц ақәыргылара, ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәо. Иазгәаҭатәуп аспорт дәы аҟны иааганы ишьҭыргылоу аспорт мыругақәа. Дара рхы иархәаны аҽазыҟаҵарақәа аҵаҩцәа реиԥш, аспорт бзиа избо ақыҭаҿ инхо зегьы имҩаԥыргарц рылшоит. Згәы бзиоу амилаҭ ҟаларц азыҳәаны аспорт иааннакыло аҭыԥ уи аӡә изыҳәангьы гәыҩбара аӡам, еилкаау усуп. Убри хырхарҭала даараӡа уаигәырӷьаратәы аусқәа мҩаԥысуеит. Ашкол иаакәыршан ҿыцны иҟаҵахоит аанда, уи 176 метра аур ыҟоуп. Ҩ-ҭыԥк рҟны иҿарҵоит агәашәқәа аспорттә дәашҟа ани-ааи рарманшәаларазы. Иҳәатәуп Џьгьардатәи абжьаратә школ аҿы аусурақәа рымҩаԥгаразы ареспубликатә биуџьет аҟнытә ишоужьу 2 119 000 мааҭ аԥара. Даур Инаԥшьба, Гәыгәыца Иордан-ԥҳа, Сергеи Хаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ицқьоу ақалақь. Аҟәа имҩаԥысит акциа. Аҳҭнықалақь аилыргаразы идәылҵит еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауааԥсыра, ахәыҷқәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иқәҵарала ақалақьтә гәыԥ аԥҵан. Урҭ аусурақәа реиҿкаареи рымҩаԥгареи хылаԥшра арҭон. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны амиграциатә маҵзура анапхгареи аусзуҩцәеи шьыжьнаҵы рмаругақәа кны амаҵзура акәша-мыкәша аилыргарақәа ирылагеит. Агәамсам рыԥсеит, аҵлақәа рбыӷьқәа еизыргеит, амҩахәасҭақәа алызго аплиткақәа ршәит. Ажәакала, ара ааигәара иҟоу аҭыԥ ахаҿра арԥшӡара нап адыркит. Гәаҳәарала ҳазнеит, ақалақь инхо анхацәа зегьы, сгәы иаанагоит, иахьа ҳаидгылоуп. Иаҳрыцқьеит, иаҳшәит, иаҳԥсеит, ҳаус аххаҳәо, ҳнапы халаку, хымԥада, еиҿаҳкаауеит, лассы-лассы еиҿаҳкаауеит, иаҳрыцқьоит, ҳаԥсҭазаара абжакара имҩаԥысуеит. Убри инамаданы иашоуп, ҳацқьаны аус ҳур ҳҭахуп, насгьы аиҳаракгьы ҳколлектив аҿароуп, аҿар еиднакылоит, гәаҳәара дула ҳазнеит. Амиграциатә маҵзура аколлектив аџьџьаҳәа еидгыланы арыцқьарақәа ирҿын. Зегьы еицҿакны иазгәарҭон ақалақь арыцқьара иазку аусмҩаԥгатәқәа даара иаҭаху акы акәны ишыҟоу, гәахәарылагьы ишадгылоу. Ари еиԥш иҟоу аусқәа хымԥада имҩаԥгатәуп, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, ари ҳаибатәи ҳаҩноуп. Ицқьаӡа, нас, ҳаҩнаҭаҿы ишыҟоу арагьы иҟазароуп. Хәыҷы-хәыҷла аус ҳуеит ҳхала. Амахәқәа роума, абӷьыцқәа икаҳароума еизаҳгоит, нас абраҵәҟьа иаҳрыцқьоит. Ацқьара амш рхы аладырхәит еиуеиԥшым аиҿкаарақәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ахәаахәҭра аглыхратә палата анапхгареи аусзуҩцәеи ахақәиҭра ашҭаҿы арыцқьарақәа ирҿын. Идырхит аҳаскьын, ирыԥсеит, икаԥсаз абыӷьқәеи агәами ықәыргеит, еилырхит аҵлақәа рымахәқәа. Апалата аусзуҩцәа рыбзоурала ашҭа ахаҿра ырԥшӡоуп. Иахьа ақалақь аиҳабыра иҟарҵаз ааԥхьара ҳацныҟәаны, аӡәк иеиԥш ҳаиҳабацәа ҳаԥхьа дыргыланы, аколлектив, аҳәса, ахацәа иҟоу зегьы еицҿакны иааны аус руит. Аиашазы, иҟаҳҵашагьы маҷӡамызт. Иуҳәар, аиашазы ҟалап, аҵыхәтәантәи аамҭазы ақалақьгьы иаҳа иазҿлымҳауп ақалақь арыцқьараҿы. Араагьы анкьа аҵкьыс иахьа аилыргара мариахеит, избанзар ақалақьгьы иахәаԥшуеит. Сара сгәы иаахәеит, саргьы сшыхәыҷымгьы слопатка кны аус зуит, ҳаиҳабацәагьы пату ақәырҵоит, иҿыцугьы ҳамоуп. Иахьада ицәырымҵыцгьы ыҟоуп, убригьы ирбап, ираҳап. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахақәиҭра ашҭа апарк ахылаԥшра, ацқьара рхахьы иргеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны араҟа иҟаҵоу рацәоуп. Амҩахәасҭақәа рҿы ахаҳә ҟьаԥс шьҭаҵоуп, алашарбага ҿыцқәа ықәыргылоуп, атәарҭақәа ргылоуп. Ажәакала, есышықәса апалата аусзуҩцәа рыбзоурала ахақәиҭра ашҭа акәша-мыкәша ахаҿра еиҳа-еиҳа иԥшӡахоит. Абас еиԥш иҟоу арыцқьаратә мшқәа шықәсык хынтә-фынтә иҟаҵатәуп. Аус ахыруа рыҩнаԥхьа инхо аилыргара ҟарҵароуп, ақалақь ҳа ҳауп, иԥшӡазар ҳҭахызар, арыцқьарагьы аҭахуп. Аԥсуа телехәаԥшрагьы иазҿлымҳауп ари азҵаара, сгәаныла, иахьатәи амш шоуроуп, аха аԥша хьшәашәа асуеит, аус зур иҭахузар, амшгьы бзиан. Уа ҽа амшӡала ныҳәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, уажәы абри ҳаалгар, шьыбжьхьагьы ҟаҳҵоит, ҳақәныҳәоит, ҽа амшӡала ҳаиқәшәалааит. Иара убас арыцқьара амш рхы аладырхәит ахәыҷқәагьы. Хаҭала аԥсуа бызшәа арҵаратә центр иаҭаауа ахәыҷқәа амилаҭтә библиотека иаҵанакуа ашҭа еилдыргеит, агәамсамқәеи аҵлабыӷьқәеи уҳәа еизыргеит. Аԥсабара рыцқьара, апату ақәҵара, уи дара ирдыруеит, ара идәылҵны есымша ианыхәмаруа ахәыҷқәа рҭыԥ есымша еилдыргоит. Ҳандәылҵуа ирбозар џьара акы, ишьҭырхуеит, иахьыхәмаруа, иахьтәоу, иахьгылоу, рыкәша-мыкәша иҟоу ацқьара иацклаԥшуеит даргьы. Аҟәа ақалақь ахадара ауааԥсыра ирыланаҳәаз ацқьара амш алҵшәа бзиа шамоу убарҭоуп. Аҳҭнықалақь амҩадуқәа, апаркқәа уҳәа раӷьырак рхаҿра еиҳа ицқьахеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 90% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, аԥшаласра 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит, еиҳараӡак асабшаҽны. Гагра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 17 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 22 градус рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 23 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леира алшоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 16 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леира алшоит, анаҩс амш еилгоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 16 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леира алшоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 17 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 26 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.